Ihi, tamezwarut ad s-iniɣ tanemmirt i Karim i d-irran awal ar tinubga-agi-nneɣ. Karim Acab, tessnem-t irkelli, enfin, je pense tessnem-t irkelli. Karim, il est docteur en linguistique, yesɣaray di tesdawit n Ottawa. Teẓram aussi daɣen Karim ixdem di le GPK, acḥal iseggasen i yexdem di le GPK en tant que ministre de la langue kabyle. Donc, ayen yeɛnan akk tameslayt taqbaylit, issen-it s telqayt akken ilaq. Ass-agi Karim ad ɣ-d-yawi ɣef tira, amek bnadem yezmer ad yaru taqbaylit s tira iserrḥen. Bla ma kemmleɣ-d aṭas n wawal ɣef wannect-agi, ad wen-t-ǧǧeɣ, netta ara wen-d-isfehmen d acu i yebɣa ad d-yini s wayagi. Ihi, tanemmirt a Karim, atan usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt a Ḥsen, azul fell-awen merra, azul fell-akent merra. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma tsellem-iyi-d akken ilha neɣ ala. Tanemmirt. Très bien. Tanemmirt i tiddukla-agi Tiwizi ɣef tinubga-agi. Ad nesqerdec cwiṭ tamsalt-agi d aɣ-yeɛnan. D amennuɣ i yettkemmilen, d ayen akka i d-tesmektaḍ, a Ḥsen, i yettkemmilen deg wul-nneɣ, yerna ayen yellan deg wul ilaq ad d-iffeɣ ɣer berra. Uqbel ad bduɣ daɣen, bɣiɣ ad s-iniɣ i Lmehdi tanemmirt ɣef tayet-agi i d aɣ-d-ifka, tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen imi d-tḥeḍrem akk ɣef plateau-agi, plateau neqqar-as akkenni ɣer-neɣ. Tanemmirt daɣen i wigad akk ad d-yettḥessisen neɣ ad d-yettwalin akka tura neɣ ma tekfu d asawen. Ad bduɣ tura ad cerkeɣ yid-wen l'écran-agi, init-iyi-d kan ma twalam-t-id akken ilha neɣ ala. Igerrez. Tanemmirt. Ilha. Tanemmirt. Ma akka i wen-d-nniɣ tanemmirt, semmeḥ-iyi Karima, waqila ttuɣ-tt-id seddaɣ ara. Tanemmirt ɣef isefra-agi, a Karima. Ihi, asentel-agi n wass-a, le thème, c'est amek i tezmer ad tserreḥ tira s teqbaylit. Nettnaɣ aṭas ayagi ɣef, nettwali amek i tezmer ad tserreḥ teqbaylit ama deg yiles, deg umeslay, ama di tira. Yewwi-d, ɣef akka i walaɣ d lawan ad nwali tura ayen umi qqaren s tṛumit le bilan. Akken teẓram, aṭas ayagi segmi tekcem teqbaylit, nemmer d lebɣi, di tmurt taqbaylit, s aɣerbaz n Lezzayer. D aɣerbaz n Lezzayer, d awanek azzayri ara yesselḥayen iɣerbazen di tmurt taqbaylit. Akken teẓram, igerdan ad qqaren taɛrabt seg useggas amezwaru alamma d aseggas wis rebɛa. Ad qqaren taɛrabt, ad sɛeddin 8 swayeɛ-agi am ulac, 8 swayeɛ, ittekka wayen ara sɛeddin deg uɣerbaz akked lxedma, ccɣel ad asen-d-yefk uselmad-nsen s axxam. Tga deg, c'est des normes internationales, ilaq ad qqaren 8 swayeɛ deg wass. Ama d ayen ara sɛeddin deg uɣerbaz, akud-nni ara sɛeddin deg uɣerbaz, ama d akud-nni ara sɛeddin ɣef ikayaḍen neɣ les devoirs ara sen-d-fken s axxam. Akken teẓram daɣen, ur qqaren ara taqbaylit deg useggas amezwaru, ur qqaren ara taqbaylit deg useggas wis sin, ur qqaren ara taqbaylit wis tlata, ala taɛrabt kan ara qqaren arma d aseggas wis rebɛa. Yerna ad kecmen aseggas wis tlata ad qqaren tafransist. Ad qqaren tafransist 3 swayeɛ di ssmana, ur qqaren ara taqbaylit. Alamma d aseggas n wis rebɛa, ad bdun, d acḥal ad tt-ɣren? Ad tt-ɣren 3 swayeɛ i ssmana. Ssmana kan ad sɛeddin. Yerna ad asen-tt-id-fken ma yekfu wass. Tallit-nni ideg yeɛyu ugrud, yebɣa ad iruḥ s axxam ad yesteɛfu. Yerna daɣen ad awḍen 11 iseggasen. Neẓra, en psycholinguistique, il y a un âge critique i wakken ad ilmed yiwen tutlayt. Ama d tutlayt tis snat, ama d tutlayt tis tlata. Tura tagi, seg uɣerbaz-agi, seg useggas amezwaru, tutlayt-nni tis snat taɛrabt, tebda ad tettaṭṭaf amkan n tutlayt tamezwarut, n tutlayt tayemmat. Ata wacu yebɣa udabu azzayri ad ixdem, skud mazal-aɣ neṭṭes, skud mazal Iqbayliyen, Tiqbayliyin ṭṭsen, ṭṭsent, awanek-agi azzayri ad ikemmel akkagi, alamma tuɣ taɛrabt deg wallaɣ-is, d wamek ay yebdu ad iɣer taqbaylit. Annect-agi yewwi-d ṭṭerr ayendin i teqbaylit, acku agrud yessuddus tiktiwin-ines, il organise ses pensées à travers le langage, s tutlayt. Ma yella ifat yessuddes tiktiwin-ines s taɛrabt, ad d-zgint tiktiwin-nni, ad as-weɛrent i wakken ad tent-id-yini s teqbaylit. Yezmer kan ad d-yini ayen akkenni ay yelmed deg uxxam, mačči aṭas. Akken teẓram, agrud ad yesɛeddi ahat ssaɛa ma aṭas ṣṣbeḥ, ma ad d-ikker ad isew lqahwa, ad iruḥ s aɣerbaz. Ahat ma aṭas ad yesɛeddi daɣen ssaɛa, axaṭer ad d-yaweḍ, ad izhu, ahat ad yemmeslay, ur tettaweḍ ara ula ssaɛa ad yemmeslay s teqbaylit deg uxxam. Donc, nekkni nettɣurru kan iman-nneɣ, s neqqar qqaren taqbaylit. Ata wacu yebɣa udabu-agi n Lezzayer. Ayagi, axaṭer icɣeb-iyi ayendin, mmektaɣ-d yid-s, mmeslayeɣ-d fell-as, mačči aṭas aya, di snat tvidyutin i yexdem Lmehdi, i yellan akka dagi yid-neɣ. Ass-agi, ad t-id-awiɣ ameslay-agi ɣef tira. Le bilan i d-nniɣ, ini-as wwḍeɣ ar tizi muqleɣ, ilaq tura ad nmuqel ar deffir, ad nwali igerdan-agi d acu i d-lemden. Ma ssexdamen taqbaylit-agi i d-lemden neɣ ur tt-ssexdamen ara, neɣ d aɣurru kan. Tessnem yakk wigad yeɣran, i d-ikkan seg uɣerbaz-agi, ɣran-d taqbaylit 3 swayeɛ di ssmana. Mi wwḍen aseggas wis 3 neɣ aseggas wis 4, ad ten-id-nettemlili akkagi tura. Nekk xedmeɣ un petit sondage, ur ɛad i t-qadeɣ akken yelha, pour le généraliser. Meɛna llant kra n tiktiwin ad tent-nesqerdec, ad nwali d acu n tikti i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as, d acu n l'analyse, d acu n le bilan. Lemmer d lebɣi, di tmura irebḥen, wid yeqqaren ma xedmen lḥaǧa, ma xedmen taɣawsa d tamaynut, une première expérience, lemmer d lebɣi ad ddmen takemmict neɣ un échantillon, et ad walin, ils vont les suivre. Ils vont les suivre année par année. Année après année, ad muqlen aseggas ar wayeḍ, ad ttmuqulen mi iɛedda useggas, ad walin acḥal ad tt-ssexdamen, ma tt-ssexdamen neɣ ur tt-ssexdamen ara. Ma yella walan iɛedda useggas, 2 iseggasen, 3 iseggasen, walan ur tt-ssexdamen ara, ad beddlen tikli, ad nnejmaɛen imḍebbren, s-inin taqbaylit-agi nesɣaray, ur tessufuɣ ara, axaṭer atnah, atta tsuta i yebdan 3 iseggasen ar deffir, neɣ 4, neɣ 5, neɣ 6, tmehnat tiyessetmatin, 25 n sna-agi segmi bdan qqaren taqbaylit. Mmeslayeɣ d kra i yeɣran taqbaylit deg uɣerbaz-agi n tmurt 3 swayeɛ. Mmeslayeɣ ɣef usexdem-agi n teqbaylit. Amek armi ssebba d acu? Ssebba, ma nhedder s teqbaylit, nniɣ-as ihi yelha, kečč teɣriḍ taqbaylit, donc ihi nezmer ad nelmed, ad d-nessufeɣ taqbaylit-agi, uma neqqar taqurant, meɛna yella deg-s umaynut, yella deg-s uqdim. Tagi d taqbaylit taqurant, ur d-tesseddayeḍ ara taɛrabt, ur d-tesseddayeḍ ara. Mi sxedmeɣ yiwen n wawal amaynut, un néologisme, ad s-t-id-sfehmeɣ, nekk ad s-t-id-isfehmen d acu-t. Akken ihi, waqila wala ara akken. Amedya, tura ad s-d-iniɣ azemz neɣ akud. Akud, c'est le temps, azemz, c'est la date. Kini akud-nni d acu-t akkenni, akud, c'est le temps. Kini, wala, waqila ara akken. Nniɣ-as, ok, nniɣ-as, ihi, tura ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ. Amek akkagi? Nniɣ-as, ad tessexdameḍ tira taqbaylit, taqbaylit di tira neɣ ala? Nniɣ ur tt-ssexdameɣ ara. Nniɣ-as ad tessexdameḍ di Facebook, ur tt-ssexdameɣ ara. Ad tessexdameḍ kečč d imeddukal-ik, ur tt-ssexdameɣ ara. Ihi umi tt-teɣriḍ? Akka. akka. Iruḥ ad yi-d-issefhem ayɣer. Nniɣ-as rǧu, rǧu, mazal ur d-newwiḍ. Nniɣ-as taswiɛt-agi, bɣiɣ ad fehmeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ ma tessexdamem neɣ ur tessexdamem ara. Mbeɛd nniɣ-as ad yi-d-yefk, i wakken ad xedmeɣ un sondage, c'est ça le début, l'idée du sondage, ad yi-d-yefk ssebbat merra ɣef wacu ur tt-issexdam ara, ɣef wacu ur yettmeslay ara s teqbaylit, awalen-nni imaynuten i d-yelmed seg uɣerbaz, ɣef wacu ur yettaru ara imeddukal-is di Facebook, ɣef wacu ur yettaru ara imeddukal-is di Messenger, ɣef wacu ur yettaru ara imeddukal-is s teqbaylit di les courriels. Nekni, ddeqs, aṭas i yellan dagi gar-aneɣ. Ahat nekkini wwḍeɣ-d ar dagi ar Kanada 1999, donc 2000, 2001 dagi i ɣ-yuɣ lḥal, nettemyaru. Ad d-fkeɣ kan amedya nekk d Ḥsen. Nekk d Ḥsen i yellan dagi ɣer-neɣ, yid-neɣ, Ḥsen Lɛerbi. Leɛmer ma uriɣ-as neɣ yura-yi-d s tefransist. Daymen s teqbaylit. Yerna newwi-d fell-as ameslay ussan-agi. 21 n yiseggasen aya, leɛmer nemyura s tefransist, yerna ata dagi ay d-yini ma d lekdeb. Smektaɣ-t-id ussan-agi kan, nniɣ-as atan s teqbaylit ay d-tettaruḍ, s teqbaylit-agi i k-nettaru. Mbeɛd newwi-d, nebda-d ameslay ɣef annect-agi. Tuget deg imeddukal-iw neɣ d tmeddukal-iw, ma nettemyaru, ad nettemyaru s teqbaylit. Ɣas ad d-xedmeɣ entre parenthèses, gar imeqyasen, awal s tefransist, ma yella d ajdid, d amaynut, neɣ ma yella ɣas ur d-nufi ara awal-nni d acu-t. Belli atan nɛemmed, nebna fell-as, nḥuss, neẓra belli nessexdem tafransist. Tuɣal taqbaylit ar imeɣnasen, ad ttarun yis akter n wakken ad tt-ttmeslayen. Annect-agi nezmer ad t-nefhem, axaṭer ma tettaruḍ, tzemreḍ ad tesɛiḍ cwiṭ ukud neɣ lweqt, tzemreḍ ad tessukkseḍ neɣ ad tessuddseḍ tiktiwin, tzemreḍ ad tqelbeḍ awal ma yella ulac-it, tzemreḍ ad tqelbeḍ ula ad teldiḍ amawal électronique ad t-id-tafeḍ, ad t-tesxedmeḍ. Meɛna ma tettmeslayeḍ ur tezmireḍ ara. Ma yella ulac-it dinna, win akken i k-d-ismeslayen, i k-d-ismeḥsis, ma ur s-thedreḍ ara imiren, yeǧǧa-k umiṭru. Tuɣal, meɛna tagi s imeɣnasen. Imeɣnasen ur ilaq ara ad ddun di lmizan, ma newzen acḥal ad nettmeslay taqbaylit. Imeɣnasen ur ilaq ara ad ddun di lmizan. Mačči win ara ixedmen une étude, ad iruḥ ad iwali amek i ttmeslayen taqbaylit tura, mačči s imeɣnasen i ɣer ara iruḥ. C'est une fausse information. C'est une information erronée. Ilaq ad iruḥ ar wigad i yerran lmurad-nsen neɣ allaɣ-nsen yerra s anda nniḍen. Amedya, ilemẓiyen-agi d-itteffɣen si tesnawit, le secondaire, neɣ wigad yellan di tesnawit, axaṭer ur sɛin ara lweqt, ɣas ad militin, ɣas ad wten ɣef teqbaylit, d tasertit i xeddmen, amur deg-sen, amur ameqqran, mačči d tira neɣ d ameslay n teqbaylit. Segmi, tagi tura c'est une introduction, ad nruḥ, i wakken kan ad teẓrem s anga ay leḥḥuɣ. Daɣen ilaq ad d-nefk tifrat-is. Ok, nexdem le bilan, sima nexdem le bilan, nwala, ad nwali acḥal ad tt-ittmeslayen. On n'a pas besoin de faire le bilan, ay atmaten, ay tiyessetmatin, ad truḥeḍ ar win d-iffɣen 20 iseggasen, neɣ 25 iseggasen, i win i yesɛan di leɛmer-is 20, 25 iseggasen tura, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ amek ad tessexdem taqbaylit, ad k-d-yefk lexbar. Meɛna ɣef wacu d-nniɣ des analyses statistiques, c'est pour rectifier. Annect-agi ur t-xeddmen ara di tesdawiyin di tmurt. Iruḥ, wigad yesɣarayen tamaziɣt, iruḥ leɛqel-nsen ad ruḥen ad qelben akk acu d-yenna Boulifa, d acu d-yenna Venture de Paradis, d acu d-yenna Basset, d acu d-yenna Si Mḥend U Mḥend, ad nexdem awalen imaynuten. Annect-agi akk yelha, meɛna nettu taluft-nni i ɣ-yeɛnan, i tura inelmaden-agi, uma tesɣarayem taqbaylit, igerdan-agi, ma ad mmeslayen taqbaylit, asma sɛan 20, 25, ma tt-sxedmen, ma ttarun neɣ ur tt-ttarun ara. Yella ugejdur wayeḍ, agejdur wayeḍ, simi tettṣubbuḍ di leɛmer, tusma truḥeḍ si tsuta tameqqrant ar tsuta tamecṭuḥt, ad twaliḍ tarumit ad tṣubbeḍ, tṣubbeḍ, tṣubbeḍ cwiṭ arma tufiḍ-d taɛrabt. Ilmeẓyen-agi akk i d-itteffɣen tura s taɛrabt ad ttarun di Facebook, di les réseaux sociaux. Safi ad tṣubbeḍ, ad tṣubbeḍ, ad tṣubbeḍ, alamma tufiḍ taɛrabt. Donc, nruḥ si tefransist armi d taɛrabt, taqbaylit, nezgel-itt. Ad d-smektiɣ kan wigad ad d-iqqaren kif kif tafransist akked taɛrabt. Mačči kif kif. Ulac adabu di Lezzayer i yebɣan ad nissin tafransist, ad ɣ-ittpusin ad nissin tafransist. Ulac. Yella udabu di Lezzayer yebɣan ad ɣ-yekkes taqbaylit i wakken ad ɣ-d-yerr taɛrabt. Ulac adabu i yebɣan ad ɣ-yekkes taqbaylit di Lezzayer, ad nebɣa ad d-yerr taɛrabt. Tafransist, ad d-yerr tafransist. Tafransist, nekkni ad ttruḥun ɣer-s s lebɣi-nneɣ. Acimi ad nettruḥu ɣer-s s lebɣi-nneɣ? Axaṭer ur nebɣi ara ad aɣ-teṭṭef tcerket-agi taɛrabt. Lemmer Aɛraben deg umukan-nsen i llan s tutlayt-nsen di tmura-nsen, d adabu aṛumi a ɣ-d-ittḥettimen fell-aɣ tafransist i wakken ad nettu taqbaylit, ihi ɣer taɛrabt-nni i ɣer ara nruḥ. Acimi ur nettruḥ ara ɣer taɛrabt-nni, ma yella mačči d ticerket? Ur nesseɛday ara tafransist akked teqbaylit, axaṭer taɛrabt d ticerket i wakken ad nettwaṭṭef deg-s, i wakken ur nessexdam ara taqbaylit. Donc, axaṭer annect-agi, am melmi d-newwi awal ɣef taɛrabt, akinin kif kif, ara tessexdameḍ ihi tafransist. Mačči kif kif. Ɣef annect-agi i d-nniɣ akkagi. Donc, tisuta-agi, ilaq tagi, c'est la première faille. Wagi d lbir-nni amezwaru, neɣ d tasareft-nni tamezwarut i ɣer neɣli. Il n'y a pas de suivi, il n'y a pas d'études statistiques, il n'y a pas de suivi au niveau des générations ara yeqqaren taɛrabt, i wakken ad nwali ma tt-ssexdamen neɣ ur tt-ssexdamen ara. Am akken ulac, on n'a pas identifié les responsables. Mais les responsables, c'est les universités, ilaq ad xedmen des travaux de recherche, ilaq ad slemden inelmaden-nsen amek ara ruḥen ad weznen, mesurer taqbaylit ma tettumeslay neɣ ur tettumeslay ara, ma tettura neɣ ur tettura ara. Nitni jeɣɣen kan s ayen affaire la linguistique-nni, le noyau, le savoir, tussna, ar akkin akkin. Donc, tagi d tasareft tamezwarut. Tura ad d-iniɣ, ad d-smektiɣ, axaṭer ad d-naweḍ ar tira, ad d-smektiɣ tira-agi tura n teqbaylit ansi i d-tekka. Aṭas i iǧehlen, d Mɛemmri, win umi tesseqsaḍ, ad d-tekkseḍ kan imeɣnasen-agi yettqelliben, wiyaḍ akk win i tesseqsaḍ ad k-yini d Mɛemmri i tt-id-ixedmen neɣ i tt-id-islunfan, llan wiyaḍ i k-tt-ssiwḍen arma d les Pères Blancs, wiyaḍ ad k-yini mi d-kecmen Iṛumyen. Di tilawt, di la réalité, d acu, amek i d-tebda? Amek i d-tebda? Ad d-nesrafeg cwiṭ ɣef akud-agi akk iseg i d-tɛedda teqbaylit. Si 1789. 1789, c'était, tella une révolution, la Révolution française di Fransa. Din i s-gezmen aqerru i ugellid-nni n Fransa Louis XVI, akked tmeṭṭut-is, Marie-Antoinette. La place-nni tura, la place de la Concorde, zik isem-is place Louis XVI.